I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, yeah. Baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder, cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. Pada bagian dahannya itu bisa besar dan ini sangat bagus untuk dijadikan bahan bonsai.
warnanya ungu, tapi yang sudah dibudidayakan itu bisa berwarna merah, putih, atau pink, dan itu bisa disatukan dengan okulasi atau sambung pucuk. Ini yang sering dikelirukan dengan pohon serpang. Ini memang sangat mirip dengan pohon serpang. Pucuknya berwarna merah. Tapi ini adalah, kalau orang Sumatera menyebutnya ini punai. Ini sangat bagus juga untuk dibuat bonsai. Kita coba cek yang di ujung sana. Saya melihat seperti gulo gumantum atau delima batu. Mari kita coba cek lebih dekat. Ini kalau saya raba daunnya, ini delima batu karena lebih halus, lebih tipis, halus, dan agak sedikit bulat. Ini batangnya juga agak lebih halus. Delima batu dengan gulo gumantum itu sangat mirip, bahkan susah untuk membedakannya. Kecuali kalau kita raba daunnya baru kita tahu. Karena sama-sama berduri, tapi gulo gumantum itu biasanya durinya sejajar. Sedangkan delima batu durinya kadang sejajar, tapi kadang ada yang zigzag. Dan pertumbuhan durinya itu biasa di daunnya. Untuk batang, delima batu lebih halus daripada gulo gumantum yang tekstur kulitnya agak lebih kasar. Ini juga salah satu kerabat ileng-ileng selain tapal besi. Ini namanya sigar jalak, masuk spesies Philanthrus. Tapi saya lupa ini spesies Philanthrus, Philanthrus apa. Tapi perbedaannya pada pucuknya lebih merah dan dahannya itu persegi, tidak bulat. Kalau daunnya itu sigar jalak lebih besar. Akhirnya ketemu juga ini. Ini yang disebut ileng-ileng atau Philanthrus reticulatus. Ini sangat populer. Jadi bisa kita lihat daunnya. Ini daun yang lagi subur-suburnya. Kita bisa bandingkan dengan daun yang ini mungkin patah dan ini sudah agak direpres pertumbuhannya, jadi daunnya sangat kecil. Bisa kita lihat perbedaannya. Daun ileng-ileng lebih lemas, lebih tipis dibandingkan dengan sigar jalak atau tapal besi. Saya melihat seperti delima batu, tapi coba kita cek lebih dekat lagi. Ini jati Belanda, tumbuhan herbal. Ini kita lihat durinya sejajar dan agak lebih besar. Kalau yang tadi durinya tidak ada. Daunnya juga agak lebih kasar dan tulang-tulang daunnya sangat terasa. Kita lihat pohon bongkolnya itu agak lebih kasar dan bertekstur. Ini adalah gulo gumantum. Jadi kita bisa memahami kenapa di satu kawasan ada spesies yang sama tetapi beda jenis. Itu karena penyebarannya melalui hewan. Tentunya mereka tidak bisa membedakan yang kemiripan satu sama lain.
sebentar. Ini sangat populer di kita. Ini adalah Warung Bintang. Warung Bintang adalah bahan bonsai yang sangat populer. Jadi saya menemukan dua jenis, satu Gulo Gumantum dan satu Warung Bintang. Ini saya menemukan jambu biji, cuma mungkin sudah mengalami penyimpangan genetik karena kondisi tanah, jadi daunnya merah. Seperti kita ketahui, jambu biji juga banyak di bonsai. Tapi kalau saya yakin kalau ini dibawa ke pot, daunnya tidak merah lagi, kan? Ini daun aslinya. Jadi karena kondisi tanah, daun pinggiran daunnya merah. Sangat cantik sekali. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were.